Rongmei Naga Council Manipur ntai phey Longrian rui Kangpokpi khatni Churachandpur District bangc khou naimei nam Rongmei kailou nunc ta Noney Longmai District khou tii bamlou khang government khou khuaisw guang kan tuang e. Tat kamei August 18 zingbangc zipchung khou rui thauna indefinite bandh National Highway 37 akhatni baihbaihmei chaeng khou bandh hei ta kai kanpui tuang the. Chang tat chang guangmei khang khamnammei mpeyna tiipat kanpui tuang e. Zaeng nei nai bandh ta kai kamei tang August 20 zingbangc khwang 9:30 kaimei ganv khou RNCM tai phey Longrian tuang CSO nunc, Chief Association Chiru Kharam akhatni Rongmei Naga Student Organisation tuang leaders guay le twna Chief Minister N Biren Singh ta ariu kan the. Chief Minister N Biren Singh ta ariu kanmei tang kaniw guay tuang demand tei kapheng kazanc kaimei tang khou nunamei phungc guanglouna indefinite bandh ta kaina bammei tei kading khou rui tha kan the twna Rongmei Naga Council tai phey Longrian tuang media cell khou rui tithay pat kan the.